Duri-duri yang kau tancapkan di. Sepeda siapa, Rul? Boleh, nanti kita kecil tadi, Bang. Ah, bolehlah kau, ilmu kau ni. Iyalah. Gendam. Tapi aku dak tahu cak mano ngoesnyo ni. Kau ni. Eh, Mang Sarul. Dek, ini dulu, Dek. Au, Kak, ngape? Apa, Rul? Temakan di apa kau? Iya tuh. Ngape, Kak? Nak kemana kau? Nak ke tempat Cek Daus. Ngape? Begawe. Begawe apa? Jadi pembantu. Ah, Dek, kau. Dari mano dusun? Dusun mano kau? Dari Sejangko. Sejangko? Au. Ah, Dek, eh. Ku kasih tahu bae kau samo kau, eh. Berhentilah kau begawe samo Cek Daus. Ngapo? Oh, tanya kawan aku, eh. Iyo. Nah, dio tu, eh, kejam. Ijazah ditahan. Terus jugo, apo, kabarnyo tu dinjuk makan cuma sekali sehari, nasi putih. Oh, terus jugo yang paling penting, eh. Ih, kau ngeri, Dek, kalau dicerito aku nah merinding aku. Apo? Dio tu galak, apo, budak mudah kebelesan. Mudah kebelesan dio tu wongnyo. Galak marah wongnyo. Berhentilah, Dek, kau, Dek. Dak percayo tapi aku, Kak. Nah, kau sudahlah. Nah, ini bae, lemaklah kau. Yo, berat kan barang ni. Kau titip di sini bae. Eh dah, biar kami ngurus yo. Dak percayo, Kak. Nak ku datangi dulu be. Serius, Dek? Ah, nyesel kau, Dek, kagek, Dek. Mane, oi, rumah Cek Daus, Kak? Nah, ado urangnye. Assalamualaikum. Salam. Oi, ya Allah, Cek. Alangke sare nyari rumah kau, Kak. Bentar tuh, beratnya nih. Apa dio ni, Dek? Perabot aku, Cek. Boleh duduk dak? Duduk, duduk, duduk. Siapo kau ni? Dari mano? Kenali, Cek, aku ni Susi dari dusun. Nah, aku tu jingok lowongan gawean di online itu. Katonyo Cek ini lagi butuh asisten rumah tangga. Oh, jadi pembantu. Iyo. Oh, ya ado memang. Memang aku nerimo nian. Tapi lah pengalaman belum kau ni? Maaf nian, Cek, bukan sombong, Cek. Eh, pembantu tu lah passion aku nian, Cek. Ikak nah, kardus ini isinyo rapot, ijazah, sertifikat pengalaman kerja pembantu aku jelas kali, Cek. Amen nak diitung-itung, kalu aku kak lah jadi, lah dapet gelar dokter profesor bagian asisten rumah tangga, Kak. Ngomong-ngomong, pacak naik motor? Oi, Cek, jangan diraguke. Di doson tu aku ni galak tangan sebelah mak motor, ngangkat ban. Amen SIM lah ado. Oh, ado, eh? Ado. Iyo. Motor kau ado? Katek, Cek. Itulah aku nak begawe ni, Cek. Pengen nian aku nak ambek motor, Cek. Jadi mak ini bae. Motor aku di rumah ni ado, eh, motor Honda, eh. Nah, kagek, kalau memang kau nak beli motor, kau begawe lah dulu di sini selama 3 bulan. Kalau kau gawe kau dengan benar, kagek kredit motor samo aku bae, tanpa bunga. Ye, kagek kau ambek ke Vario 160 terbaru di tahun 2022 ni. Idaman aku nian, Cek, aku motor Vario 160. Nah, Vario 160 itu, oh, mantap nian. Irit, bodinyo bagus, tanpa kunci kontak. Kau pake bawa cak remote bae, mencet tet, bes. Ah, irit pulo. Eh? Pokoknyo kau begawe lah benar-benar. Pokoknyo aman lah itu. Oi, Cek, agek ajak aku, Cek, melinyo, Cek, eh. Di mano, Cek, tempatnyo tu, Cek? Kagek dulu begawe dulu. Baru pacak aku beli ke motor. Yang jelas, motor Vario 160 itu keluaran Honda. Showroomnyo ado di 8 Ulu, seberang Ulu 1, depan Gang Gading, samping rumah makan Palapa. Tanyo bae di sano, Lestari Motorindo. Aku nak meli Vario 160, tapi kagek begawe dulu. Ya sudah, kalu mak itu, dak apo-apo. Kalu kau nak begawe di rumah ni, aku gaji kau UMR, standar kito di Palembang ini. Mulai besok kau mulai begawe. Ai, beso gaji UMR. Cek, tapi sebelum ini, maaf nian, Cek, maaf nian, Cek, aku nak betanyo, jangan tersinggung. Mak mano, mak mano, apo dio? Jangan marah. Idak, idak, idak. Bener apo, Cek, nahan ijazah? Samo katonyo makan sekali sehari, nasi putih be. Samo Cek Daus sikok lagi, mudah kebelesan, Cek. Maksudnyo kebelesan galak nangan ni? Iyo, Cek. Makan cuman sekali? Iyo. Terus? Ijazah ditahan. Ijazah ditahan. Siapo ngomong cak itu? Ado, Cek, yang di depan lorong itu, Cek. Dak salah dipanggil wong Mir-Mir, Plamir, apo Semir, apo Amir, lupo pulo aku. Oh, si Amir itu. Tahu, tahu, tahu. Sudah. Jadi mak ini be. Kau mulai besok begawe, apo yang diomongke oleh si Amir itu dak katek-katek, ye? Itu fitnah galo. Kau di rumah ini lemak, pecak rumah dewek, kau kuanggap sebagai keluargo, ye? Mulai besok, kau mulai begawe, ye? Aku nak nemui Amir dulu, aku cari dulu dio. Ah, Rul, kau tulis itu, Rul. Amir love Lisa Blackpink. Rul, Cek Daus, Rul. Nah, Rul. Marah ni, Rul. Bawaan cak belisan ini, Rul. Kau ini. Dak usah gagah-gagah, Rul, kau, Rul. Nama itu. Eh, Cek. Ini centeng kau, Mir. Yang kau omong ke preman dari dusun itu? Bukan, Cek. Kawan bae itu, Cek. Kamu ngapo, Cek, nak marah tu, Cek? Kau ngomong apo dengan budak yang nak begawe yang membantu aku tu? Idak, Cek, aku tu keceplosan bae, Cek. Aku tu gara-gara ceni. Aku tahu kamu pengacara, Cek. Tapi aku tu ceni gara-gara minjem duit dak kamu njuk itu, Cek. Oi, Mir, kau ni. Kau ni induk belis nian kau ni. Bangso aku dak mandang mak kau, eh. Iya, apa, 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 Cek? Apa, Cek? Idak nian, Cek, aku, Cek. Iya, minta maaf nih, Cek, aku, Cek. Iya. Apa nak aku lapor ke kau? Jangan, Cek. Tebuang, Cek, aku, Cek. Kau mau kelapor ke pasal 201 kau. Tahu kan 201? Apa tu, Cek? Tangan duo jadi satu, tahu kan? Tebuang. Kau berempang kayak kau ni. Jangan lagi, eh. Iya, Cek, iya, ampun, Cek. Apalagi cak marahi budak kecil, weng, kau ni. Tidak, Cek, ampun. Ayo, kok. Ada, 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 mati aku, Cek. Ada, ada. Iya. Aduh. Tidak. Iya, Cek. Besok kau ulang lagi. Iya, iya, Cek. Belis kau ni, duk belis kau ni. Iya, Cek. Kau sampai lah, pergi dulu, Cek. Kau ni nak melok pula.